Ассалаумағалейкум тектерім, бұл жерге аттың басын кептіредім. Бисміллә сөз бастайын билерде боп, Сүлейменнің саусағын сүйгендей боп, сәлем сөздің атасы деген қазақ, баршаңызға бір ассалаумағалейкум деп бір сәлем беріп қойсақ керек. Құрманыңыз бағалы болсын деп, мынау асқа төрде тұрған құдаларымыз, әмин деп, ата берсін деп. Көз тиеді. Адамда үш жезде болады дейді, аға. Бір жезде бар, таңертеңнен кешкенін от жағып, шай қайнатып, қазан ашып жүретін жездені, жезде іздегенде табылады әр кезде дейді. Екінші жезде болады дейді. Костюм, шалбар, галстук, командировкадан командировка жүреді. Ондай жезден жезде жүретін жезде дейді. Ал үшінші жезде болады, аға. Осындай тойда түзігірам ұрттамады, ал құлақтан әңгімен ұрат, ондай жерден жезде мазғады езбешті еткен. Жаным мазғамаға кетті, әңгімен сағалғада жетті, басқалыққа мені шаған кетті, мен әріпі сені сүйемін. Болды, ой, бағасын. Жоқ, тұрыңыз, қайда барасыз? Ақау, немен қорқып тұрсыз ба, немен? Аға, жеңге, енді апайым деп айтайын. Мынаны ағамдың осы өмір бақи міне 41 жыл өмір сүріп келесіз. Осы барлық қиындығын көтердіңіз ба сұқсын? Әрине. Ішік келсе түк үндемей, жатқызып қойып көтердіңіз бе бәрін? Әрине. Есік ана құлақ берсе көтеріп апарып төсекке жатқыздыңыз ба? Жатқыздым. Е, бәрін көтердіңіз ғой. Бәрін көтердім. Өмір бақи көтеріп келесіз. Аға, 41 жыл сіздің бар қиындығыңызды бәрін көтерді. Ішкен жегеніңіздің бәрін кешірді. Осы жерде бір минут көтеріп тұрғаласыз ба сіз? Бір минут көтеріп тұрғаласыз ба? Тұра тұр. Ой, арқаға бәк! Шашу, аға. Келіңіз, бісміллә, ой, сақтасын, бісміллә. Бұл, өзің тұста, өзің апарып тұста. Мына мұсаға өзің жоқ өзің тұстасын. Әйелі бол. Кімнің әйелі бол өзі? Опмай, мен ауғайда де, я. Опмай, алтай тұр шығады сөйлі. Сен кішкені басыңды көтеріңіз, төмен қарай алмайсыз. Өзгеде малымыз төзекте басымыз қосылып, екі рулдерді қосқан мұрау маңызылық құдаларымыз Құнанбай мен Сарыбайдың құдалығын арқа арқалаған. Қош көрдім құдай өзге құдаларым өзіңді басқалардан қобаламын. Бір жүріп бірге тұрып қызықтай өмірдің енді қалған ұраламын. Демекші ортаға осы әулеттің құда-құдағыларын шақырайын. Өмейдің жотасындай әбейбәт түрімізден айналайын, кеше қыз жібектің потасындай сымбатты даусыңыздан айналайын, кита менен зитаның төтесіндай. Рахмет сізге, өмейдің неге бар, әрі мәңге тұрмайды, сол өмірді өксәп, өзінде де қалмайды. Портабиана сияқты. Ойма! Ол қай елін тартасың ана портабиана? Тартым, болды ма? Қайда, бұл қайда? Ой! Басым өліп айту керек өзі? Грациозны. Ау! Грациозны. Өзің айтшы, мен айтам өткен. Ба, мына ұқай апаның шашы деп. Ата сариске отыр дейді. Беріске ойбай, мынандай кемпір жоғады қойдық қойды дейді. Ой Алла, мынандай кемпір жоғады қойдық қойды дейді. Содан немересі дейді, әй, жүгірмек шапанда кеше ауылға бөтен кемпір кепті деп айтады дейді. Қашанда береке бірдік, қазақтың шаңырағынан қашанда той үзілмесін, той тарқамасын. Әліне билеңіздер, алдарыңызда бақыларыңыз көтеріп көріп, тамаша ортағыңызды билеңіздер, біз сіздерге тамаша.